la agricultura convencional está dañando al medio ambiente, al ecosistema y por supuesto que es a los recursos hídricos en la cual los cultivos se ocupan y las pesticidas que se ocupa en la agricultura actual, ¿no? La agricultura orgánica viene desde otro enfoque en la cual es rescatar en la parte de la siembra, rescatar en los recursos naturales, rescatar en la parte del ecosistema y por supuesto de la biodiversidad, ¿no? Estas son las ejes temáticas muy importantes sobre la agricultura orgánica o los tipos actuales que existen, como es la permacultura